Hjoed binne we yn Droegeham en ik sil Oké. En ik sil even sjen wat hjir te belibjen falt. De namme Droegeham betsjut letterlik gebiet op it droege, omdat it doarp ûntstien is op in hege sânrêch yn in fierder wiet lânskip. Wannear't Droegeham presys ûntstien is, is net bekend, mar se tinke dat it ûngefear tusken it jier 1000 en 1200 west hat. De tsjerketoer fan de Waalbeketsjerke datearret út likernôch 1225 en heart ta de âldste bouwurken fan it doarp. Eartiids waarden der op de doarpsbrink grutte feemerken hâlden, dêr't de bekende útdrukking it is gjin droege hamster wei komt. It Droegehamster ko wie nammentlik wat lichter boud as de kij op de klaai. As in keapman te min biede woe foar in ko, sei de boer, It is gjin droege hamster. Ta oantinken oan dy tradysje stiet sûnt 1980 it byld De Hamster Ko yn it doarp. Droegeham stiet dêrneist bekend om eveneminten lykas Gondelfeart op Wielen en Concours Hippique, dy't jierliks in soad besikers lûke. Dat wie him wer foar Droegeham. Moatte we folgjende kear by dy yn it doarp komme? Lit it even witte yn dy reaksjes.